Zainal Faton, Muhammad Ridwan, Mita Susial Mawati, Misbahuddin Ahmad, Minto Dwi Sri Rahayu, Mika Dwi, Miftahul Jana, Melina Dia Anggraini, Mentari, Melita Tri Elnia, Mela Wahyu Winanda, Mega Zaid Yulianita, Mega Irawan, Meti Hendra Swari, Maya Anggriani, Maulida Vidya Puspasari, Mas Tuti, Mas Natul Khoiria, Mas Amatul Wijayanti, Mas Ud Aditya, Marmo, Marlinda Dwi Wulandari, Marisa Pramaisela, Maria Ulfandari, Mareta Ika, Kuku Yuliati. Untuk menghibur para hadirin, lagu Rek Ayo Rek dipersembahkan oleh paduan suara tim Universitas Terbuka Malang. Panggilan para wisudawan-wisudawati sesi terakhir periode 2 tahun akademik 2020-2021 dalam upacara penyerahan ijazah Universitas Terbuka Malang. Tanti Karisma Dewi, Tabah Putri Gian, Syirontul Fitriah Han, Sayyidati Masrurun, Suwanto, Susiani, Susi Retno Susanti, Supanji Dwi Jatmiko, Sunyati, Sunarni, Sumiati Nurmaningsi, Sumai Sudarti, Sumarni, Suliyama, Sulistiyowati, Sulistiyowati,
Sulistin. Sulisni Ekowati. Sulika. Sulastri. Suharto. Suciani. Suci Lestari. Sriyati. Sri Winarsi. Sri Widayanti. Sri Utami. Sri Rezeki. Sri Mulyani. Sri Buki Utami. Sri Marpuah. Sri Mardia Utami. Sri Arini. Sonia Amalia. Siti Nurjana. Siti Rohman. Siti Nursoimah. Siti Nurjana. Pedayangan video persembahan lagu Bagimu Negeri oleh tim paduan suara Universitas Terbuka Malang. Eko Prasetyono, wisudawan Ilmu Hukum Universitas Terbuka Malang, memimpin pembacaan janji wisudawan. Kami, wisudawan Universitas Terbuka, berjanji. Satu, mengamalkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Dua, menjunjung tinggi kejujuran dan kebenaran sesuai dengan hakikat ilmu pengetahuan. Tiga, mengembangkan dan mengamalkan ilmu pengetahuan untuk kemajuan bangsa dan negara serta keseluruhan kemanusiaan. 3. Mengembangkan dan mengamalkan ilmu pengetahuan untuk kemajuan bangsa dan negara serta keseluruhan kemanusiaan. 4. Menjaga keluhuran martabat alma mater Universitas Terbuka. Lima, memelihara dan meningkatkan budaya belajar mandiri sepanjang hayat. Saya ulangi, lima, memelihara dan meningkatkan budaya belajar mandiri sepanjang hayat.